Salut da c'hall mignoned ha degemer mat en abadenn. Ac'hanta mignoned, penaos e tro ar bed ganeoc'h hirio? Bremañ ket, hein. Pra zo tu du... Emaon o paouez cheñch ar glogorenn ha ne ya ket en-dro c'hoazh, sell. Ya, ya, gweler amañ, mais... Ha ma lukfez nei marteze? Mais Urel, mar plij, soñjet 'm eus en-se, met n'on ket ken... Ah, pebezh istrogell, ar pep pouezusañ 'moa disoñjet. Sell, en em c'houlenn a ran deus pelec'h e teu an tredan, just a-walc'h. Ah, marteze a-walc'h c'hellfes bezañ sikouret gant ar goulenn bet kaset deomp herie. Selaouomp just a-walc'h. Demat Erell, demat Tudu, Erell eo warnon dek bloaz on, me a garfe gouzout penaos e vez graet tredan gant nerzh an dour. Ah, mat-tre trugarez Erell neuze e kinnig an deoc'h hirio mont d'ober un tamm tro d'ar greizenn vor dre dan ar Rañs. Un uzin eo a ya en-dro gant nerzh ha mareoù mor. Mat-tre, tamm dezhi! Gwepel vez implijet nerzh an dour evit al labourioù diaes. En Henamzer dija, e broioù ar mor kreizdouarel vije implijet an Oria evit dourañ parkeier da skouer. Diwezhatoc'h e oa bet krouet ar milinoù-dour evit malañ an ed da gaout bleud. Rod ar vilin kaset gant nerzh an dour a laka un ahel da dreiñ ha neuze un eil rod da dreiñ. Hag ar rod-mañ a lako neun amañ ur mein-malañ da dreiñ d'e dro evit mont da frikañ ar greun. A gav din eo damheñvel ar sistem evit produiñ tredan, n'eo ket 'ta? Ya, gwir a-walc'h nemet ez eo aet an traoù war-raok memestra dibaoe ar Grennamzer. E-skoaz ar mean malañ ez eo ur pebeiler a vezo lakaet da dreiñ gant ar rod. Hag ur pebeiler pe c'hoazh un alternator, 'vel ma vez lâret, a zo ur mekanik hag a servij da broduiñ tredan. Graet eo gant ur warell hag a zo treiñ e-kreiz ur vennig kouevr. Setu hag evit implijout nerzh an dour e ranker mestroniañ an dour. Setu perak e vez savet stankelloù. Eh ya, hag ar stankell dredan gentañ oa bet savet e 1882 er Stadoù-Unanet war stêr Fox. Hag e Breizh ez eo etre an daou vrezel e oa bet savet ar stankell gentañ e Gwerledan amañ er C'hreiz-Breizh. Eh ya, met aze, 'wit kaozeal diwar-benn hini ar Rañs, eo gant an dour-mor 'vez produet tredan. Hag ur sapre nevezenti 'oa d'ar c'houlz pa oa bet krouet. Re wir hag e-pad pell eo chomet ar stankell-mañ unan an uzin nemeti er bed-holl o produiñ tredan a-vras e-mod-se. Setu, gavier 'maomp arruet, setu poent dit mont. Evel-just e c'hell ken bremaik. Mat eo. Plijadur dit ha da c'hortoz 'vo sellet ouzh loened farsus. Daou baour a-dreñv palvezek, den lemm e giz sizailhoù. Ul lost plat goloet a skant, setu an avank. Ur c'hrigner bras eo an avank, sot gant ar rusk tener ha gant a bep seurt plant. Bevañ a ra trankilik gant e familh er stêrioù bevennet gant gwez. An tad hag ar vamm a chom asambles 'pad o buhez. Ar grennarded a sikour da sevel ar stankelloù d'ober war-dro ar babiged a-raok mont da heul ar stêr da sevel o lochenn dezho. Maout eo war meur a dachenn. Ha goût a rez pere? Ur gwallsaver tiez eo. Hag ur sapre ijinour. Setu an doare. Evit em ziwall mat eus ar prejerien, bleji, arzhed, koioted hag all, vo dav sevel ul lochenn war an dour, gant digor-ku dindan. Div gambr el lochenn, an eil evit ar re vihan, eben evit ar boued. Ret eo soñjal lakaat ur jiminal evit degas aer nevez, pouezus eo. Mat, evit derc'hel al live dour er poull ranker sevel ur stankell gant koad, kalz a goad. Mein, kinvi, pri ha moustra mat evit ma vefe solut ha kloz-mat. Un tamm lemmat an den ha bec'h dezhi. Ur gwall neuier eo. Ul loen dour ha douar eo an avank, met barrekoc'h eo en dour. Dindan zour e serr e fronelloù, e teu ur groc'henenn dreuzvelus da c'holoiñ e zaoulagad evel lunedoù-spluj, hag e talvez e lost dezhañ da stur ha da geflusker. Servijañ a ra dezhañ ivez da fuzeenn ar goll. Pa vez dañjer e stlak anezhañ deus an dour evit kelaouiñ ar re all. Ur sez splujañ deus ar c'hentañ zo gantañ. Feur tev gant daou seurt blev. evel daou viskad stammennoù. Blev berr evit herzel deus ar yenijenn ha blev hir didreuz d'an dour. Dre berzh ar rastorean-me, un danvezenn zru deus ar gwellañ. Krouet en e gorf, ha ledet aketus gantañ war e vlev e-pad eurvezhioù. Ken priziet va feur an avanked ma va darbet dezho mont da get, en ugentvet kantved. Ur super-haroz eo. En takajoù gleb savet gant an avanked e puilh an amprevaned. Sachañ a reont eskell kroc'hen, laboused, ranniged ha pesked. Diwar ar gwez troc'het ganto e chom skolpennoù a ya d'ober douar mat evit ar plant, an togoù-touseg hag al loened. Pegen fonnus ar vuhez en-dro d'al loenig mat-se. Super Avank! Da betra servij? Petra eo an dra-se? Perak eo mod-se? Pelec'h eo? Petra dalv an dra-se? Un deiz, ur goulenn. Da betra servij ur stankell? Ur stankell a dalvez da zerc'hel dour ur stêr a red betek enni. Evit kontrollañ ar c'hementad dour a gouez diouti. Ha perak 'ta 'vez savet stankelloù? Seurt savadurioù a c'hell servijout da ziheñchañ ur redenn-zour evit dourañ trevadoù. Pe da ziwall tiez diouzh an dour-beuz pa zic'hlann ar stêr goude glaveier bras. Evit-se e vez dalc'het war ar riñver-dour gant ar stankell betek fin ar glaveier. A-benn neuze 'vez digoret ar rannveloù evit lezel an dour da vont goustadik. Stankelloù all a zalc'h an dour ken ma vo krouet ul lenn. Al lenn-se 'vo ur mell beoliad a vo piñset dour diouti er pennadoù sec'hoc'h. Petramant e c'hello pourchas energiezh. Amañ, kichen ar stankell ez eus ur greizenn dour-dredan a dreuzfurm nerzh an dour e tredan. Ur stankell a c'hell talvezout ivez da zaspugn ar fank pistrius distaolet gant ar mengleuzioù. Ar stankelloù avat n'o deus ket perzhioù mat hepken. Pa vez cheñchet red naturel ur stêr e vez trubuilhet ar vevliesseurted eno. Ouzhpenn da se e ranker teurel evezh ouzh ar soluted anezho, kuit na vefe lakaet e dañjer ar boblañs o chom izeloc'h gant ur frailh bennak. Labourat a ra an ijinourien eta evit lakaat ar stankelloù doujusoc'h ouzh an endro ha suroc'h evit an dud. Setu erell degouezhet on war pont ar Rañs etre Dinarzh ha Sant-Maloù. Ur pont hir spontus, kaji 800 metr. Met n'eo ket se ar pep souezhusañ. Ar pont amañ a dalvezie da stankell evit lakaat ar greizenn vor-dre-dan da labourat evit pourveziñ tredan da ouzhpenn 200 000 den. Met pelec'h emañ an uzin emezoc'h? Dindan ar stankell emañ. Hag an dra-se n'eo ket souezhus peogwir e ya en-dro gant troell rojoù, melloù bisoù-tro a rank chom soubet dalc'hmat dindan an dour. Ur pezh mell chanter e oa sevel ar stankell amañ. Padet e oa pemp bloaz etre 1961 ha 66. Ha c'hoazh e oa darbet d'ar raktres chom bout. An dud a soñje dezho e oa re goustus produiñ tredan gant ar mor. Ne oa ket c'hoazh anv d'ar poent-se deus energiezh prop. Ma vije bet nemet ar stankell ne vije ket bet graet. Met evuruzamant e oa ezhomm bras da gaout ur pont evit liammañ Dinarzh ouzh Sant-Maloù. Setu e oa bet graet an daou war ar memes tro. Gant ar stankell eo bet troc'het an aber e daou. Da an tu emañ ar mor ha da an tu all ar stêr Rañs. Met penaos e ra ar bigi evit tremen neuze? N'eo ket gwall ziaes, deomp da welet. Amañ emaon rik war ar skluz. Setu ar bigi en em gavont dre amañ. Al live dour a zo evel amañ hag er poull-kreiz. Setu ar vag a c'hello en em gavout e-barzh. Goude-se e vo ret sevel ar pont-gwin, m'eo bigi bras evel-just. Goude-se e vo ret bezañ asur emañ al live ivez, live an dour e-barzh ar poull-kreiz gant live ar mor. Setu e vo ret ouzhpennañ pe skarzhañ dour ha da c'houde-se digeriñ ar skluz evit mont d'ar an tu all. Peurvuiañ e talvez ur stankell da zerc'hel dour ur stêr o tiskenn. Setu perak e vez stankelloù er menezioù dreist-holl. Hag amañ eo ar c'hontrol a c'hoarvez, al lanv eo a ya da leuniañ ar stêr. A-hed hinienn ez eus rañvelloù, doareoù dorioù bihan hag a laosk an dour da dremen pa sav ar mor. Bremaik e yimp d'ober un tamm tro e-barzh ar greizenn da welet e peseurt mod e tro an traoù. Met da c'hortoz, daoust hag e c'hellfes displegañ deomp Erell tout an doareoù a zo da broduiñ tredan? Trugarez dit Tudu. N'eo ket diaes produiñ tredan 'benn ar fin n'eus ket 'met treiñ ur pebeiler 'vel-se. Met an dalc'h eo memestra eo ret kaout nerzh a-walc'h da lakaat anezhañ da dreiñ prim ha d'un doare dizehan evit kaout tredan dizehan ivez. A-benn ar fin 'vez kavet memestra nerzhioù naturel 'vel an avel, evit sistem an tourioù avel da skouer, pe c'hoazh an dour evit sistem hop, kreizenn ar rañs da skouer. Hag an dour a vez implijet ivez evit ar c'hreizennoù termek, sellit amañ. Amañ 'vo tommet an dour ha neuze an aezhenn eo dre strinkañ a roio nerzh a-walc'h da lakaat an traoù da dreiñ d'ober tredan. Evit tommañ an dour 'vo graet tan 'n ur deviñ danvezioù fosil evel da skouer eoul-maen, glav pe c'hoazh gaz. Pezh zo an danvezioù-se 'vent ket kavet da viken, poent bennak 'vo ket anezho ken. Hag un eil gudenn zo ivez, gant an danvezioù-se 'vo dilerc'hioù 'vel mogedoù hag a zo dañjerus 'vit ar yec'hed hag a zo ivez kaoz da dommadur an hin. Un doare all zo da dommañ an dour, gant an energiezh nukleel. Ha neuze 'vo graet gant ar skiriadur nukleel. Evit simplaat eo 'vo torret kreiz un atomenn uranium e meur a damm, pezh a lako an dour da virviñ ha neuze d'ober aezhenn da broduiñ tredan. Gant an doare-se, gwir eo 'vo kalz nebeutoc'h a gaz. Met dañjerus-kenañ eo an danvezioù a vez implijet evit an nukleel. Marc'had ho peus bet klevet kaoz deja deus gwallzarvoudoù Fukushima pe c'hoazh Tchernobyl. Hag un dra all ouzhpenn, gant ar c'hreizennoù nukleel 'vo graet dilerc'hioù hag a chom dañjerus e-pad milieroù a vloavezhioù. An diskoulm nemetañ zo bet kavet betek-henn eo douarañ anezho don-kenañ, hep soñjal en dud hag a vo o vevañ war ar blanedenn 'benn milieroù a vloavezhioù. Setu gav din eo gwelloc'h memestra an tredan produet gant nerzhioù naturel, gav ket deoc'h? Setu, degouezhet omp e-barzh ar stankell. Ha just a-us d'hor pennoù emañ an hent. Amañ 'maomp e-barzh sal ar mekanikoù. Ha pegen bras eo al lec'h! 400 metr a hirder ha 33 a ledander. Ken bras eo ma rank an implijidi ober gant beloioù evit mont d'an eil poent d'egile. Deomp bremañ da welet asambles e peseurt mod e tro an traoù amañ. Setu amañ ur c'houblad produiñ hag ur pech al loen emeller deoc'h. Pemp metrad a dreuzkiz ha 24 e mod-se a zo penn-da-benn d'ar greizenn. E perak kouplad? Abalamour ma'z eus daou vekanik o labourat e-barzh. Un droell rod hag a dro gant nerzh an dour-mor hag a gas en-dro un eil mekanik ar pebeiler evit produiñ tredan. Ar pezh a zo souezhus amañ eo e tro an traoù o-unan. E-barzh ar savadur n'eus ket 40 den o labourat ha tout ar peurrest a vez meret gant urzhiataerezhioù. Er sal reoliñ amañ e vez bodet an holl ditouroù dastumet e pep korn ar greizenn. Gant an urzhiataerezhioù, da skouer, e vez divizet e peseurt tu e rank an troell-rojoù treiñ hervez ar mareoù-mor, pe vefe lanv pe dre, da lavarout eo p'emañ ar mor o sevel pe o tiskenn. Bremañ e yomp da welet spisoc'h e peseurt mod e tro an traoù. Amañ emaomp e-barzh lodenn mirdi ar greizenn, ul lec'h evit displegañ gwelloc'h d'an dud e peseurt mod e tro an traoù amañ. Setu ar pezh a gont eo tizh an dour hag evit kaout ar brasañ tizh e ranker krouiñ un diforc'h live bras deus an daou du d'ar stankell. Setu ar pezh a c'hoarvezo pa vo izel ar mor deus un tu e vo uhel al live d'ar an tu all deus ar stankell. D'ar poent-se eo e vo digoret ar c'houplajoù produiñ hag an dour a grogo da ziskenn a-dizh. Setu seul vrasoc'h an diforc'h a live, seul fonnusoc'h e tiskenno an dour, seul vuanoc'h e troio an troell rojoù ha seul vuioc'h a dredan vo produet. Setu RL echu gant va zroiad, ken diouzhtu. Hey, klevet 'peus ar c'heloù? Termajied zo er vro. Waouh, digredapl. Piv zo o nijal aze? Ul labousig 'vefe marteze? Pe un ael? Diskouez a rit din? O nijal emaon! Da neizh, labousig. Waouh, pebezh hunvre. Met nijet eo al labous kuit. Sikour, ur martolod zo o veuziñ. E pelec'h 'ta? Aze, penn-luch, n'eus mui met e dog. Galv ar SAMU! Drochik, oa ket eus ar SAMU e 1895. Ha goude-se n'eo ket un tog, ur boue eo. Forzh petra, n'eo ket giz-se ur boue. Ma hini din a zo ront gant ur penn-houad. Glapez, ur porzh eo Sant-Tropez, ur boue evit stagañ ar bagoù eo. Sur out eo ar porzh? N'eo ket sklaer an traoù. Ya, giz pa welfed al livioù da gentañ, ha neuze an traoù, drol eo. Abalamour e signa. Ouzhpenn n'eo ket glas an dour zoken. Abalamour d'an adskedoù eo. Beljus rak signañ. Bez zo ur bern livioù stok-ha-stok. N'eus liv a-bezh ebet. N'eus ket met pikoù bihan. Abalamour da Signac. Torr-penn out gant da Signac. Piv eo hennezh? Al livour. Un division oa. Abalamour da se e rannet al livioù e-giz-se, evel ur vozaikenn. Eh, komprenet hon oa, hein, hep levr ebet. Ar boue ruz, mirdi Orsay. Hop, Patarel Ah, neuze, penaos oa? Pegen bamus stankel ar rañs ha pegen prop ivez da geñver ar greizenn dermek pe nukleel. Met evit bezañ onest n'eo ket diefed war an endro, geo? Re wir gouzout a rez, erell tro-dro d'an aber e oa traezhennoù gwechall hag hiziv an deiz n'eus mui nemet lec'hid. Met fichañs zo da gaout e vezo kavet un diskoulm ur poent bennak. Ha hervez kont n'eus ket met 12% deus an tredan a vez kavet e Bro-C'hall a zo produet gant nerzh an dour, pezh n'eo ket kalz. Ya, gwir eo, daoust d'al lezenn war an energiezh hag ar c'houlenn 'vije kresket implij an energiezhioù nevezadus. Ne ya ket gwall vuian an traoù 'm eus aon. Ha pezh zo sur, n'eus forzh penaos 'vefe krouet an tredan e ret goût ha deskiñ implijout 'nezhañ gant moder. Setu chom hep foranañ 'nezhañ. Lac'hañ ar gouleier, da skouer, er gêr, lec'hioù all. Setu. Setu. Erell echu eo gant an abadenn Trugarez vras evit da c'houlenn. Trugarez ha kendalc'hit c'hwi ivez da gas ho koulennoù demp war na petra 'ta at France TV pig afer. Kenavo, arzhun a zeu. Evit dizoladennoù nevez, na petra 'ta.